جدد الرئيس الروسي تحذيره من إمكان إنشاء منطقة عازلة داخل الأراضي الأوكرانية إذا استمرت الهجمات ضد بلاده. بوتين قال إن تدمير أي مبنى وسط كييف لا يكلف روسيا شيئا، لكن موسكو لا تريد فعل ذلك، مضيفا أن الجيش الروسي دمر الكثير من الأسلحة الغربية في أوكرانيا وسيفعل ذلك مع طائرات F-16 إذا وصلت إلى كييف. وعن الأسلحة النووية قال الرئيس الروسي إن بلاده ليست بحاجة لاستخدامها حاليا، لافتا إلى أن هذا الخيار يمكن اللجوء إليه مع وجود خطر يهدد بزوال روسيا. كما حذر الرئيس الروسي من أن هناك خطرا جسيما في تنامي احتمال انخراط حلف الناتو في الصراع الأوكراني. НАТО, конечно, втягивается в войну на Украине. Ну, о чем мы говорим? Поставки идут военной техники, тяжелой техники. Сейчас рассматривается вариант поставки самолетов. Собственно говоря, вот сегодня я уже говорил о том, что там на одном участке предпринимаются попытки атак силами двух рот при поддержке пяти танков. На другом участке тоже полторы роты примерно при поддержке двух танков. Танки горят. Несколько танков уничтожено, и это в том числе леопарды. И вчера было то же самое. И вчера были леопарды. Они горят. Также будут гореть и F-16. Сомнений в нет.